KNR takutilerpaa tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatitsivimmi ilisarititsisoralugit Mary Louise Poulsen Christensen aamma Ujarneq Fleischer. Nunarput tamakkerlugu, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tallimanngorneq unnuk Batman toqqaannartumik Nuummiit Nuiffimmiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. 29. maj tassa tulliani imaappoq, finalissaagut. Taamaammat aamma 29. maj isiginnaarluarniarisi, finalertussaavugut. Pissanganaq. Taamaappoq. Tassaana filmini kungfuertut torrattartut, ingammik tukersisut. Tassaana aamma kalaallit uagut niukkaarsuunngitsugut. Tassa aamma una, ila kunngissaq, ila kiammita taanna inueqatigivaa? Immaqa inuinnaasimanngillat aamma. Massa piniartoq tuttuminngaanniit piniarneqaleraluartoq. Tassa tamakkuupput unnuk manna naggataamik filminik nassitsisut imarisaat. Atu takulaartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. En, to, tre, fire, fem, otte. Inueqatikka. Kunngissaq. Aamma Preben. Pilluaritsi. Atapaat. SMS-erneq ammassaaq, tassa arfineq-marluk qaangerlugu tanneq arfineq-marluk. Taava unissaaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq. SMS-it 1717-imut nassiunneqassapput, toqqagarsi ima allassavarsi video akunileriarlugu kisitsilerlugu. Unnuk manna SMS-ertoq aamma eqqugassaarpoq, tassa makitsiumaarpugut, eqqugassaarivaa, tassa tujuuluaraq allaqqavoq tallimanngorneq unnuk Batman. Ii. Tassa naggammik tujuuluarannattoqartussaavoq, finale qanilliliivikkatsigu tallimanngorneq tulliani, tassa finalernersuaqartussaammat. Tulliani. Unnuk manna videonik nassiussisut eqqugassaaq. Takulaariartigu. Wow, wow. Hej, unnummut unnuk Batmanimi ajugaagavit Panasonicimiit videolummik pinnapputit. Ilissi aamma videonik nassiussigussi Panasonic Centerimiit videoliutsimik pinnassinnaavusi. Qanillerujussuarsinnaavoq, pikkunartunik isikkoqartitsisinnaavoq, nalunaatuarinngorlugulu immiussisinnaalluni. Hjemmevideonik nassiussilluarisi, unamminermullu peqataalluarisi. Tassa ilissi isiginnaartusi. 29. maj malinnaalluarniarisi, tassa neqqugassat annertunerujussuupput. Tassa 20.000 kroner nalinganut angalaneq. Uukakak. Tallimanngormat kingullermik neriorsornikuugassi tassa aallakaatitarput Ujaali Flaplin takoqqissagissi. Sofami issianngikkussi malinnaalluaqqissaarniaritsi aana aallartilerpoq. Aallakaatitassiaa naggammik takutiligarput Ujaali Flaplin Atsikulai. Hej, Ujaali. Maannakkut nunarsuaq allanngorpoq. Ajunngilatit? Qujanassusia. Tusaasinnaavarma telefoni atunngikkaluarlugu. Tusaasinnaavinga? Ajunngilaq, telefoni piilaaginnaruk. Qamaniippunga ilerpianni, uangaavunga tassa illit. Aatsaat sapernaartipputit nuanninngilaq ilaa. Taamaattoqanngilaq, Ujaali. Pikkoripputit. Massakkut periarfissippakkit oqaaseqarnissannut kikkunnut tamanut oqaasissanik ajunngitsumik nassaarpit? Torrak, taava maanna oqassaatit. Naamik, ugguuna. Naamik, uaniippunga, uani. Una, aap, tassa, taanna. Suu. Qanorluunniit oqarsinnaavutit kikkunnut tamanut tusaassaqqaarpaatit. Qujanarujorujussuaq. Qujan. Qujanarujorujussuaq. Massakkut marluulluarpugut, qujanarujussuaq. Tassa ilissi pillusi aliikkusersortarpassi. Taavalu qujanarujussuaq amernaasarassi. Ujaali Flaplin tassa naggataallakaatittarput. Taava aamma snappertartut. Qujanarujussuaq suliaqarnitsinni aamma snappertarassi. Tassa tallimanngorneq unnup Batmani snapperarpoq. Unnup Batman ataannartoq. Yes. Isisi qasuersaartilaarniarpagut, siutisili aliikkusersulaarniarpagut. Erinarsortartoq tusarnersoq unnuk manna nammineerluni erinniani taallianilu atulerpaa. Kisianni aamma inequnaqimmat isisi atorluakutsoorniarsigit. Ilaana. Tikilluaqqusiuk, Vana atussavaa Share Some Love. Share some love, share some love with me. Look around, what do you see? There are people like me, so lonely. Turn around, give them a smile. All we need is a little while. You're one of those people who could need some more what we call love. You're one of those people who could need some more what we call love. Share some love, share some love with me. Share some love. Share some love with me. Share some love. Share some love with me. Vana, pattaapparput. Taannaartut nuannerpallaaqaat. Aatsaammi tassa. Nuann. Tassa. Qorsiinguinaam. Tassa naggataamik filminik nassitsisoqarnikuuvoq. Tassa unnuk manna. Tassa taakkua maannakkut unammisut. Naggataamik nassitsinnikuupput. Taamaammat aamma unnuk manna allat periarfissikkusullugit aamma nassitsinnikuupput allanik. Soorlu filmiaqqanik. Tassa ilissi immaqa nassiussasi. Maanna takutiterpagut, atserlugu KNR YouTube. Atagu takulaartigit. Yes, videonik unammisitsineq suli ingerlavoq, ingerlaarpoq, qaa SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut SMS-ersinnaavusi annerpaamik qulingiluariarlusi, tassa inuk ataaseq SMS-ersinnaatitaavoq qulingiluariarluni. Video nassiunneqarsimasut aajuku takulerpagut, aalajangerniassuusi sorleq taassanerlugu. Toqqaalluassaasi. Takuunnummi naggataat unammipput, qaa toqqaaniaritsi. SMS-erlusi. Takulaartigit. Video siulleq. Video aappaa. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Torissiusamartukasaagami. En, to, tre, fire, fem, otte. Inueqatikka. Kunngissaq. Uffa, Qiiqqit. Pilluaritsi. Atapaat. Isiginnaartut ilissi aalajangissavarsi kina uuminnga tulliani, tallimanngorpat tulliani eqquissanersoq, tassa angalanissaq 20.000 kroner nalinganut. Assaarsuarsiaasit. Ilissi tassa unammeqataasut videonik nassiussisarsimasut ajugaasartut tulliani tallimanngorpat 29-ani taasussanngorparsi kina uuminnga eqquissanersoq. Taava aamma aana tassa SMS-ertut, tassa 29-ani SMS-ertut taavalu SMS-ernikut makitsigut tassa, immaqa illit. Ja, una, 64 gigabyte, iPhone 6, 1000 kroner nalinganut. Tusassaq. Taamaammat pissanganaqaaq 29-ni malernaassaasi. 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi, aatsaannguaq tassa video takusagut, qinigassat kingulliit takuagut finale sioqqullugu. Nassiussarsimasut videonik unammeqataanngitsut aliikkusiarfigeqqilaassavagut, KNR YouTube takoqqilaariartigu. Uppiva taarluni aatsaannguaq taanna ila arnaq. Uppigalavagalavagalavaarsimagama. Aamma Paamiormiunut galavagalavaarama. Yes, ala. Paamiormiut aluukkut. Sisimiormiut, Nuummiut, Narsarmiut. Taavalu Ningiu Ittoqqortoormiininngaanniit, imaluunniit aana Sisimiuninngaanniit allarpassuillu sinneqaat tamakkerlugu, Ningiut aanaat aamma aataat soortarput. Aataat ittut. Ittut. Yes. Alai. Alai. Maanna pulaartugut aamma. Suu, aamma pulaartugut. Pattaalaarniarsi immissinnut pulaartut. Ilassilaarniarit. Sinnarput tamakkerlugu isiginnaarpoq. Unnuk manna pulaartoqarpugut, pikkorissorsuarnik tassa nipilersortartugut. Aamma maanna pulaartoqarpugut, aamma videonik nassitsinikut. Taavalu aamma aamma taakkua KNR YouTube-miittut aamma ataaseq imminut takusimassaaq. SMS-eqattaarpisi, mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi, imaassinnaavoq illit tulliani iPhone 6 sinnattutit. Ukku finalilerpugut maanna. Finalilerpusi ilissi nassitsinikut, taamaammat pissangavugut, suli immaqa siullerpaalaarpunga suli. Ittoqillattaarlungalu. Pa, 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 pa. Suli nalornigussi. Massakkut takulerpagut videot taaneqarsinnaasut eqqaamallugu video kisitsillu atassanngimmata. 1717. Video 1, 2, 3, 4, 5. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. En, to, tre, fire, fem, og. Iluaqatikka. Kunngissaq. Uffa, Preben. Pilluaritsi. Atapai. Ja. Ukorsinnguit taakku, assa, massakkut takusinnaasarput qutaralugu. Oqarsinnaavugut pissanganartorujussuupput video marluk ingammik kikkummita. Immaqa illit. SMS-erneq unilivippoq, taanna ataaseq unilivippoq, taanna ataaseq unittussaavoq. Tuavi SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut eqqaamallugu aamma makitsisussaavugut SMS-ersimasakarnani. Taannalu tujuuluarannattussaavoq. Ii, tamaasa takuana. Qassikunteqaannannguunerpoq massakkut. Qaa tuavi SMS-ipallak. Eqqanniittoq, aatan, imaluunniit ajan, oqarfigilaarniaruk, hej. SMS-ilaarniaritsi, matulerpoq. Ila mobiili arsaariarlugu. Tuavi. Naamik, utaqqiisaa kisitsinitsinni tassa ajugaasoq suli aalajangiunneqanngilaq, tassa taanna ataaseq unittussaagami. Utaqqiisaa nipilersortugut Varnakkut tusarnaaqqilaassavagut, tassa Marianne Nielsen erinarsortuuvoq, taassumalu taalliani erinnianni nammineq atortarpai. Tumerparpaartuuvoq Aqqaluaq Jens Nielsen, taavalu kontrabassimik aamma bassertaqarput. Taakku tusarnaaqqilaariartigu utaqqiisaa, atussavaat While I Can. I'm sitting here, weary of wasting time. There's so much I could do before the night. I could run, I could run, yeah, but why? I could run, I could run, but only have one life. So why not enjoy it? Why not enjoy it? I wanna enjoy it. Why not enjoy it while I can? Time is moving right in front of my eyes. Every second, minute, hour passing by, I think, should I run? Should I run? No, why? Should I run? Should I run? No, why? I wanna enjoy it. Wanna enjoy it. Wanna enjoy it. Wanna enjoy it while I can. While I can. I wanna do what I like while I can, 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 while I can. Uian. Ajugaasoq. Tassa. Unnuk manna paasilerparput ajugaasoq. Tadadada. Taava massakkut isigisinnaasara najoqqutaralugu imaappoq. Ajugaasuuvoq. Video nummer 3. Takulaariartigu. Takulaariartigu. Ajugaasoq maanngaanniit pilluaqquarput. Ajugaasoq pilluarit, isiginnaarsimaguit pilluangaarit attavigiumaarpatsigit. Unnuk mannalu aamma tassa eqquisoq tujuuluaqqamik, tassaavoq Sorlannguaq Carlsen. Upernavik Kujalleq. Pilluarit. Sorlannguaq pilluarit. Apuukkumaarpoq. Tassa aatsaannguaq video ajugaasoq, video nummer 3. Unammersuagassai tallimanngortulliani. Eqqaamanerlugit. Tassa taamaappoq. Takulaariartigu. Videoliorpa? Kalang! Qanoq aamma taama aqqusinut ulorianartigisoq taamaaliussuit? Ai! Woo! Akeqi. Qiangajappunga ilumoortumik. Tassa taakkua ingerlaqqittut. Taava taakkua aatsaat takusi Facebookitsinni takoqqissinnaavasi. Aamma una tullissaa maannakkut takutitigarput. Aamma Facebookimi takusinnaavarsi. Atagu takulaartigu finalimut ingerlaqqittut tulliit. Hallo. Hallo. Tassalu tallimanngornermi tulliani maajip 29-ani unammersuartussat videot takoqqammerpasi. Eqqaamallugu tassa taakku arlaat takoqqammisasi 20.000 kroner nalinganut angalanissamut eqquisussaammat. Tassa aamma iPhone 6-innaattussaapput SMS-ernikut. Taamaammat nalugussiuk kina toqqassinarlusiuk Facebookitsinni massakkut takusinnaavasi. Kisianni eqqaamassavarsi Facebookitsinni toqqaasoqarsinnaanngilaq, kisianni takusinnaavasi. Tassa maajip 29-ani aatsaat SMS-erluni toqqaasoqartussaavoq. Tassani ajugaasoq 20.000 kroner nalinganut angalanissamut eqquisussaavoq. Pissanganaq. Taamaammat 29-ani takussaagut, qanorluunniit takoqqikkusuppassi, malernaaffiiniaritigut, taavalu mobiilit piareerlugit 29-ani SMS-ertaqattaassaasi. Qulingiluaria. Bente nalaani susassaqanngeriataassagussi-immaqa isiginnaagassaalerlusi Facebookitsinni aamma videoliarinikuusagut takuneqaqqissinnaapput. Unnummut qujanaq, tallimanngornermi tulliani maajip 29-ani takujumaarpugut, Bentesiorluarisi. Yes. Yes. Så, ud.